أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إخواني في الله، اليوم ليلة الجمعة من شهر رجب المبارك، شهر رجب الخير والفضيلة والخير والبركات. فماذا في هذه الليلة لنتحدث معكم؟ Mes frères et sœurs, aujourd'hui, c'est la nuit du vendredi dans le mois de Rajab. Mes frères et sœurs, haina mndru nabuwe mashishiyo, yaishiye, yatsirate ye occasion yinu. Ye masihu ya leo ikao masihu ya djumwa, masihu ya kheri, masihu ya baraka, masihu ya neema, harimwa mwezi mtukufu tsena wa kheri, harimwa mwezi wa baraka, harimwa mwezi wa kheri, waho mwezi unu ramba ndo wa Rajab. Leo inu ngaridjo yenshi harimwa Fatiha, au rambe Fatiha makhsus. Ridjo kahitowa ye masihu ya leo sontsi pia. Haina mndru yadunge ye Fatiha yinu, ikao ngaridjo hitowa harimwa muda utsowa hule pvanu. Ngaridjo utowa Fatiha yahatru sontsi pia, ye masihu ya leo yanu. Yahatru ndasi no wana hatru. Fatiha yahatru ndasi neze famiyi zahatru. Fatiha yahatru ndasi neze djamaa zahatru. Fatiha ya haina mndru ikao ngudungo ye darasa yinu. Na haina mndru ikao ngudungo ye masihu ya leo yanu ikao riretare hwandisa. Hauka karina urenga 2 heures de temps. Haukana leo yanu masihu ya kheri hakuu, karina urenga 2 heures de temps za kamili, ye darasa kayina urenga wakati mwindji hakuu, ngaridjo utimiza 1 heure de temps, sha karina udépenser, au karina uwaswili ndrongoo za 2 heures de temps, he namna ikao ndo niwonao o wakati. Yapvo tsidjo tsaha haina mndru yapveze ya partager vidéo haraka, yatamaniye Fatiha yinu ze famiyi, yatamaniye ze djamaa, yatamaniye ze djamaa zahe, yatamaniye o wandzani wahe, yatamaniye haina mndru yamwandzizao kheri ye Fatiha ya leo, yahe masihu ya leo yanu. Haukana yanu masihu ikao ngawona kheri indji, ngawona baraka indji, ngawona neema indji. Riwombe Mnyezi Mungu yadjaliye Fatiha yinu ikaye kabuli nasi, ikaye kheri nasi, ikaye bahati ndjema nasi. Hayizo yapvo apvasa nganimnikoni dakika ndzima, haina yatsutiye ceinture, yapveze yatiye ceinture, yatiye ceinture yahe GM, yatsuwahi ya partager, yapveze ya partager. Sontsi pia ripartager vidéo yinu haraka hakuu usiku wa leo. Raha nedja ndjiye oharimwa ye Fatiha ikao ngaridjo hitowa pvasa, ikao iyo nde mada ya leo, nde Fatiha yahatru ridjo kahitowa pvasa, iyo nde thème yahatru, Fatiha makhsus, ridjo kahitowa ye masihu ya leo yanu. Mnyezi Mungu arinike ze kheri neze baraka zahe masihu ya leo yanu, yahe mwezi mtukufu wa Rajab, masihu yahe vendredi. Raha nedja ndjiya oharimwa zila habari, ngamdjo unisamihi bo watukufu. Ngamdjo unisamihi ili handani nibushiriye uzade wa kheri, o wandru ikao ndo wanidjuliza ukana wasa wahundrwana, wahundru kabuli yahe dua ikao ndo raisoma juzi. Nibushiriye kheri o wasaya uka apvo iyo alama ya kheri uka o wasaya, insha Allahu, wadjo hundra kabuli ho handza hahe Rabbal Alamina wakati utsowa hule yapvo. Sha mwandzo nibushiriye handani, ndo wandru ikao wanidjuliza ukana wasa wahundru ye kabuli, wasa wahundrana na uzade, wasa wahundrana na kabuli, ba ngapvo wandru wanidjuliza, wahundru kabuli ya ndrongoo ikao wakauzitsaha maha na maha, hayizo wanidjuliza ukana wahundru kabuli oharimwa ye dua yapvira ze ntsiku zapvira zinu, na wo kwatsi washashi o wanidjuliza. Hayizo ngamwadjiliyo o uzadeni, ntsina udjwa ntriye ze audio zahawo, ntsina udjwa ntriye ze audio zahawo, au karamba ritsidjo triya ze audio sheleye, o wadjuwawo, o wandru ye madjini, ze swauti, na ngodjuwo ze roho zaho wanadamu. Mkinisha pvwadje mndru pvanu, na pvala tsi mndru wa Erdarasa, ye tsi mndru wa roho ndjema, adje ishiye swauti ya mndru fulani, ngodjuwo ze roho ngizo mbi, ngodjuwo hata djana pvwatsodja mndru pvanu ili yatsodeya safihi yamenye darasa. Hayizo, ndrongoo hama ndizo ziritriya, yaani, fahamu ndjema ukana ritsidjo triya wakati ze audio zaho wandru, ngedjo udja audio ilo urgent, ngeritriye. Urgent swafi tsa ila ya dépense ilo muhimu hakuu, ngeritriye. Sha tsi nde haina mndru karina tsotriya audio yahe pvanu, au ka ngodjuwo ze roho kazitsi sawa, risa risomo zindji, harimwa ze darasa, uka mkinisha pvwadja mndru, wokola tsi mndru wa darasa, sha ula mndru basi hadja pvala hadje yatre trouble, hayizo katsudjuwe roho yahe, eyo dje, hayizo roho mbi ya madizo, hayizo, ngamdjo unisamihi bo watukufu wa kheri wa imani, Yapvo iyo nde maana ikao ngamwandzo niwabushiriye na mwatiniye GM spécial, mwadjiliye ho uzadeni, bo fundi, na rwadjiliye ho uzadeni, mdru unisamihi, mna dakika mdzima. Na riwadjiliye ho uzadeni, riwatiniye GM, raha redjatowa e fatiha ya leo, haizo watukufu, raha redjatowa e fatiha ya leo, na riwadjiliye ho uzadeni, wontsi pia, Mnyezi Mungu yawanike eza kheri, Mnyezi Mungu yawanike eza baraka, Mnyezi Mungu yawanike maesha mema, Mnyezi Mungu yawadjaliye ye kabuli waihundra, wahundre zasa tsena, insha Allahu Taala. Ya pvili tsena, raha redjatowa e fatiha ya haja, ikao ngaridjo hitowa pvasa e fatiha iyo, raha redjatowa ye fatiha ya haja, ngamwandzo ndjulize o wandru wandjuliza ukana, randzi usiku ula wahe dua, wadjihundru na ndrongoo ikao washangaya, ngapvo wanawashe wendji wandjuliza uka bo fundi, ye dua ila ika ndziro ro usiku ula, hauka hatsodjo handisoroha damu na fidjo na ndrongoo zindji, ngapvo wandru wandjuliza ndrongoo hama ndizo. Ezo mwandzo niwabushiriye uka iyo kheri, yapvo zembi zikaulawa, yapvo zembi ngazilawao, iyo kheri, iyo alama ndjema. Nidjulizo wasaya wandjuliza uka bo fundi, randzi usiku ula shehitswa shitswa ndihoza hata, haizo ntsudjuwe kaba nibekeli iyo, sha ngapvo wandru wendji wandjuliza uka bo fundi, ye dua ila he semaine inu yapvira, tsika hali, tsika utabiha shehitswa wola, haka utabihe ziungo, wola bo fundi, tsika namna bizarre, yaani, ngapvo wandru wakaudjisante namna bizarre, ngapvo wakauhoziwa ezitswa, ngapvo wakauhoziwa ye ziungo pia, ngapvo waka namna hama, waona hama mndru ngwandzo paralysé, ngapvo waona hama tsidjidje, yaani, wandru wendji wandjuliza ukana, ye dua ila raisoma ze ntsu zila, waka namna bizarre, hata ngapvo walio hata pvasa, yaani, haizo tsikandza niwabushiriye uka iyo kheri, iyo alama ndjema, iyo bahati ndjema, yo miongoni mwa ze alama ndjema ya ukana apvo zembi ngazilawao handza he Rabbal Alamina, yapvo zila mbi zaka mo zungoni, zako harimwa ye ziungo za mwanadamu, apvo zila mbi ngazilawao, yo alama ndjema. Ayi, mndru haunguwa haka uroha mba hindru, ayi, yapvo mndru ngwandzo kabuli dje tsena. Iyo nda ila kheri, zo nda zila mbi zaka mo zungoni, zo nda zila husuda zaka mo zungoni, zo nda ala masahiri yaka harimwa ye ziungo, zo nda zila masahiri zahe maadui, nda ala matsoma, yaani ngazilawao. Yapvo mndru ngufikiri ngazidjoka ulawadje, yaani bo watukufu. Yapvo iho ulawa, mndru kana tsoka uona husuda dja uho matsoni hama yandzihwa husuda. La, la. Mndru kana uona mba hindru yandzihwa kanu masahiri ngaroha, yaani, ndezi alama ndizo. Mndru yadjuha yadjihundra ngutsoroha damu na damu, bo fundi mtsoroha damu, ayi, iyo nda ila kheri. Yaani, yapvo izo nda zila mbi ngazilawao, ayi zo tsikandza niwabushiriye ukana iyo kheri. Wandjuliza ze ndrongoo izo, ba ngapvo walona harara bo fundi, tsiroha damu hata, iyo kheri. Ba iyo nde maana ramwambia nuka ngarifanyo dua itowe zembi. Ramba ngarifanyo dua itowe ze zembi. Ramba ngarifanyo dua itowe ze lagini, ze masahiri, ze husda. Haizo mndru adjihundru keliyo. Iyo nde ila kabuli rivumbuo bo watukufu. Izo nde zila alama zahe kabuli, ukapvo, mashallah, mndru atsiziye, mndru atsile dala uhaziya, buliya zembi izo zilawe randzi. Ngedjo uziya normal, mndru atsile dala, ubo fombe zo nile dala, ubanga mndru homba hindru, lo dala uza barindi. Buliya zembi zilawe, udégage, na zilawe, udégage. Wala mndru ula msahala, pvale mndru ula shitru, eka mndru ngena problème mbani, ili mndru yende diare, zibarindi, ili mndru adégage zembi zila. Kwenda undra bwana muzisoni, c'est vrai ou c'est pas vrai? Shele wandru watsungoni, bo fundi mtsila wamba hindru hata, mwa, iyo kheri. Wala mndru kamwade hambilwa ni docteur, kalembe ndru inu, wende wa dégage uvide, utowe ze zembi zilo ho mbani ho. Haizo, yapvo randzi hukari mwa dua huonu huroha mba hindru tsa ila bizarre. Yaani hutsoswani mba huma, huswani ndjini, au harumwa yesho sha uso huonu huroha mba hindru bizarre, bizarre na, izo nde kheri. Yo baraka, izo nde zembi zilawa. Haizo, yapvo pvasa irdjo ndjiye oharimwa e fatiha yahatru, ngamdjo unisamihi, sha tsikandza nimuziseni, ili owandru waelewe ndro, ili wadjiviwe, sha watsikane harara, sha wadjiviwe, uka iyo kheri, yo nde maana ramba ngarisomao ye dua, ili ridégage zembi, ili ritowe zembi zilo mo zungoni hatru, haizo eka mndru harapviha, yo nde kheri, apvo urapviha zembi huzilatsa, eka uswani diarrhée, yo kheri, eka huroha damu, ho zungoni, harimwa yesho sha uso, yo kheri. Haini mba hindru ika uhiwono, ika uroha, unge roha, iyo kheri. Izo nda zila mbi zilawao. Haizo ngariwabushiriya weza kheri. Nano wasaya pvao ikao, kwadjaona ndrongoo tsa zila, sha ngariwabushiriya weza kheri ukana, ye alama ya mvua, mayingu, yo ngariwabushiriya pvao uka, ye alama, au ye dalili ya mvua, mayingu. Ye dalili ya mvua, mayingu. Za barindi ni, eka mndru nguone mayingu ngadzuba, yasa yadja, apvo mvua ngedjao. Yaani, randzi riwono wanu ngwatsongo rambiya uka wahundra na kabuli na hule, apvo iyo kheri uka wasa tsena, insha Allahu, ye kabuli kaitsi hule, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu, apvasa inu ngaridjo utriya ye ceinture rindjiyo harimwa e fatiha ikao ngaridjo kahitowa e masihu ya leo, yahe vendredi. Zabari ndrini ridjo kautowa e fatiha yinu, bo fundi, e masihu ya leo yanu, handani ngamwandzo haina mndru yatriye ceinture, eka msamwitriya, mndru yatsu partager, yabeza partager video haraka ili ridjuse e bwenge ya leo, ikao ri retard hwandisa e darasa, ibidi randise 20 heures, ridja 20 heures et demie, 21 heures et demie. Badala 20 heures, riwaswili 21 heures et demie. Yapvo ngamdjo uka ri retard une heure de temps ya kamili, yapvo yelelera isa ipviri yindji, shaka na uriziliya ritsitowe fatiha ya leo, rarenga mbapvi ze dakika zabaki zinu. Fundi ngamtowe fatiha, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Mnyezi Mungu narinike eza kheri, Mnyezi Mungu arinike eza baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema. Mnyezi Mungu yarinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu yaridjaaliye eza kheri, Mnyezi Mungu yaridjaaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe, wadjo undjia oharimwa embepvo yahahe. Zabari ndrini fundi utowao ye fatiha yinu emasihu ya leo. Na mwishiye emana ritowe fatiha. Raha ledja itowa ngamwandzo haina mndru yakusudiye ewakheri naye efatiha ya leo yinu. Haina mndru yapvo nakusudiye mndru wakheri naye efatiha ya leo yinu. Mndru nadjikusudiye, yakusudiye ne wakheri. Haukana zeniya yo muhimu. Dua yo muhimu. Dua inu muhimu. Ika hombela mndru dua yo muhimu. Mtrume alayhi salatu wassalam nde yarambiya harumwa hadithi ya ukana, الدعاء ينفع ما نزل وما لم ينزل. أو كما قال. Dua yo ufayi eza hundra mndru, na zila pvoko raka zidja hundra mndru zidjoka hudja. Subhanallah. Yazamba Mtrume Muhammad. Dua yanfa. Yo ufayi mndru ما نزل وما لم ينزل. Zila pvoko zisa zidzubu, na zila pvoko raha kazidja dzuba. Zila za uhundra, na zila pvoko raha, ngazidjoka hudja. Na pvo ani kamndru arenge précaution. الحذر لا يرد القدر. Précaution yo kaiziya zila zidjoka uhundra mndru. Yewa. She hadithi ndo nihwambiya. الحذر لا يرد الدعاء ولا يرد القدر. الحذر, précaution. Yo ngofanyo précaution yo ndjema, udjihifadhwi, sha iyo kayina kauziya zila Mungu yamba ngaziuhundra. Mathalan, tsitriya ye masque. Tsirenge précaution tsitriye masque. Sha iyo tsi ndedjo kauniziya uka ntsihundrwa no uwade. Sha iyo muhimu nifanye ili ndjiprotège. Sha iyo kayina kauziya izo Mungu yasa yanandzishile. Ewa. Précaution, ukapvo funga mbalo le gari angalia ndro pare. Précaution, tsidjiconcentre undziani précaution. Iyo kayina kauniziya ntsifanya accident, eka Mungu yasa nandzisha uka ngamdjo kaufanya accident. Apvo ngamdjihifadhwi, yo muhimu ndjihifadhwi, nirenge ze précaution zangu. Sha kayina kaunihifadhwi ne accident, eka Mungu hasa nandzishile. Kayina kaunihifadhwi. Yewa, kayina kaunihifadhwi. Précaution, yo kayihifadhwi mndru ne kudura ya Mungu. Sababu, e mwana, angalie mwana, mndru djwana angalie mwana hoda hoda. Ile ndjo dja harumwa du, ndjo dja harumwa Fatiha basi. Mndru djwana angalie mwana. Nimprotège, nirenge précaution piya, yatsidunge bange. Sha eka hasa handzishiwa, uka ngwangamiyo, ngudjo angamiya. Ewa. Amdjo djo nidunge ze précaution piya mwana yake mswalihi na yare Mungu yakedja, nifanye ze ndziya piya, nimhifadhwi, nimdunge, nidunge piya. Sha eka mwana handzishiwa, harimwa kudura ya Mungu ka ngwangamiyo, ngudjo angamiya. Mdzadze fanya hata, e mwana eka hasa handzishiwa ngwangamiyo, ngwangamiyo. Mbapvi mndru nadjuwe ndro. Eka mwelewa mdjo uteshewa. Eka hwamba bo fundi ngamfanyo ze précaution ntsidungwa hazini. Amondzo nzingare hazi yangu normal. Ndo henda wakati normal. Pvo tasi nende djao, nende wakati régulier, ntswandza nrate, mondzo nivaye ndro hazini, ngamondzo djao. Mwanamshe hwamba pvanu apvasa, ntswandza nivaye ze nguo za kiislamu zila ntsidjo dungwa hazini. Hubwa ze nyile, hudjilekeza, huva nguo za shizungu, ili urendedje. Iyo tsi ndedjo kauziya utsitolwa hazini. Eka hwandzisho uka ngotolwa hazini. Reka uvaya ndro, kudja vaya ndro, iyo tsi ndedjo kahutowa hazini, kana baraka. Eka hwandzishiwa, iyo kayina kaushinde uziye utsitolwa hazini, kana baraka. Yembe indru idjo kaushinda iziye ze ndrongo za bidi zinihundre hindri. Dua. Dua. Ngawena preuve, hadithi ya Mtrume Muhammad. Dua. Dua. Allah Dua. Yo nde mbe ndruwa yotsha. Idjo ka ushinda iziye ndrongo zabidi ziwunde. Hau ipvunguze degré ya ndrongo zabidi zike ndziro nawe. Mtrume hamba dua, iyo ngedjo ufayi mndru, ye za hasa za hadja, na zila pvoko ra kazidjadja. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dua yanfa'u ma nazal wa ma lam yanzil. Subhanallah. Dua yo ufayi za hadja ne raha zatsuhudja. Bo fundi ngami mwade, ye dua ngedjo hufayi no wade ulo nuwo. Bo fundi raha ntsi mwade ngamdjo ka uka mwade, ye dua ngedjo hufayi no wade udjo kandza uhudjiliye. Allahu Akbar. Bo fundi ngamina hazi, sha ngamtabi, ye dua ngedjo hufayi harumwa ye hazi. Bo fundi raha ndjahundra, ngodjo ka uhundra, ye dua ngedjo hufayi, na zila pvoko ngazidjo ka hudja tsena après. Allahu Akbar. Namnadje bo fundi, tuliyeni hwambiye Mwenyezi Mungu kanibaraka. Ili ridjuwe mana ratsunguwe masiku ya leo ritowe Fatiha yinu. Pourquoi fundi yatsunguwe masiku ya leo yahe djumwa, tsi basi mwezi wa Rajabu, yandzo ritowe Fatiha spécial yahatru sontsi piya, neze famille, neze djamaa, na hayina mndru randzo. Sababu hindri ni bo watukufu, rakusudi ye masiku ya leo yanu ritowe Fatiha yinu. Hayizo ye réponse ndrongo ntsanu. Réponse ndrongo ntsanu. Ili ridjo ndjiyo harumwa ye Fatiha. Ili ridjo ndjiyo harumwa ye Fatiha. Première chose, ndo uka dua, inu nde mba hindru wokao, la yaruddu al-qada illa ad-dua. Kapvatsi mba hindru kushinda iziya. Hau ye zila zandzo zihundre mndru, itso tsi dua. Namnadje bo fundi, ye hadisi ngelezao. Ad-duau yas'ad. الدعاء يصعد والقدر ينزل وما يزالان يتقابلان. سبحان الله العظيم. Allah, Allah. Bof, naam. Ye dua, yo ngeheyao. Ye kudura ya Mungu. Bof, izo Mungu yandzao ngapvo djoko zibadili, badi izo pia Mungu nde hamba umombe. Nde mana mala ka dua nde djoka ushanje ndrongo yapvo, dua bahi, kapvatsi sasa. Précaution kena kauziya ndrongo zabidi zihundre, edjoka uziya dua basi, dua bahi. Nde djoka ushinde iziya ndrongo. Hauka Mungu nde yadjailiya, hadjailiyadje, Mungu hadjailiya uka dua ngeheyao. Halafu ye kudura, ça veut dire kudura, nda zila Mungu ya avenzao, ngazidzubao, zidje ziuhundre. Leo hadisi yao, Mungu hamba ukana, ngamwandzo mndru woyi ya paralysé. Hau ngamwandzo mndru woyi ya tolwa hazini. Hau ngamwandzo mndru woyi, ze ndrongo zahe zinu zitsikiri. Hau ngamwandzo mndru woyi, wanahe wakedja. Halafu nde kudura, zila Mungu yandza, ngazidzubao. Ye amri yahe ngedzubao. Pvahe dua ngeheyao. Halafu hadisi ngembao, fayataqabalan. Zo parisana ho ndziyani. Nde dua na zila yahe kudura zila Mungu yandzao. Zo parisana ho ndziyani zizingara. Allahu Akbar. Ya salam. Zo parisana. Nde dua uombao, ye Mwenyezi Mungu nihifadhwi no wade ula. Ye Mwenyezi Mungu hifadhwi mdzadze no wade ula. Ye Mwenyezi Mungu mama amwade. Ye Mwenyezi Mungu mwana apotea. Ya Allah, ntrongo kaisenda. Ya Allah, mume ntrongo zahe, mshe ntrongo zahe djau. Djau, djau, djau. Yaani, ye dua ngeheyao, ila uombao. Pvahe zila Mungu ya ukusudia, ngazidzubao. Ngaziparisanao ho ndziyani, papa, ngaziparisanao. Allah, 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 yataqabale. Zo parisana, te, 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 zizingarana, te, te, te. Hata ndi jusqu'à la fin du monde. Hata mpaka kiyama isa, mpaka dunia isa. Ngaziparisanao yapvo dje. Basi eka ziparisana, zo uzingarana, di, di, di. Fidjo, ziremana, go, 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 go. Ye dua. Pvahe Mwenyezi Mungu ye hamba, zila nandzao, ndizo nandzao. Wazidzubao, na zidzube hafifu, mana iparisana ne dua, zisa ziremana. Ko Mungu, ko ngombo Mungu, na Mungu nde udzubiso ze ndrongo pvahe. Pvahe Mungu, eka nguzidzibiso, ye uzipvunguza. Hauka zo parisana ne kudura ne dua, ziremana ho ndziyani. Halafu Mungu ye upvunguza. Ye hamba, mndru wotsamba nguko mwade, sha ngwe shohani wombo dua, Mungu amuhifadhwi yatsike mwade. Sha rangu tsimwambiya uka ngudjoka uka mwade tsimwandzishiya, yapvo natsoka mwade 2 jours, na pvale bidi yake mwade 10 ans. Basi, wona itso dzuba, halafu ye udzuba mbapvi titi uka hafifu. Ila dua, yo upvunguza zila degré piya, za ula wade, wabidi ukene 10 ans ya AVC, yabidi ukene 10 ans ya diabète, baanda wo ila Mungu ye kusudiya ngedzuba, sha ngedzuba uhafifu. Yo dzuba mbapvi titi, hauka ye dua isa iremana hula isa itowa ze puissance yahe ula wade, itowa zila douleur zaho wade, itowa ila maha yabidi ke wade, itowa, sha rangu Mungu hamba ngebidi uke mwade, basi apvo ngebidi uke mwade, beshwa un jour basi, udjwandza wangale uhundru mdzadze hadjuha harendeshe. Ha, ntsende lapitali hata mdzadze hangalio hata kadjawona. Aha, ntsende lapitali hata, hauka pvale dua iparisana ne kudura ho ndziani zo uremana. Basi apvo uwane toujours ngapvi ndo udje, sha wa udja mna hafifu hafifu, ili pvirile pvala yendzayo, hauka dua isa iregle zindrongo hawani ho ize habari zizi. Allahu Akbar. Subhanallah al-Azim. La ilaha illa Allah. Fundi, iyo nde ya pvili bo watukufu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fundi, naritowe Fatiha. Tsami ngamdjo ritowe Fatiha basa. Rambe masihu ya leo inu ngaritowa Fatiha. Basi, yanu masihu ya utowa Fatiha. Iridjoka hitowa, Mngu arinike ze baraka zahe masihu ya leo yanu. Mngu arinike kheri yahe masihu yahe djumwa yanu, yaho mwezi wa Rajabu tsena mtukufu unu. Mngu arinike ze kheri zaho masihu yanu. Yarinike ze baraka zahe masihu yanu. Yarinike neema yahe masihu yanu. Yarinike haina za kheri zahe masihu yanu. Haizo watukufu wa kheri wa imani wa jamalifu. Iyo nde ya pvili yatsongeza ritowawe Fatiha usiku wa leo. Ndo ukana dua, iyo nde mbendo pvoko yo uziya ndrongo yabidi zihundre mndru. Aya, dua yo ufayi mndru zile kawo zihundru mndru, ili Mngu yatoleye mndru. Ngawe harimwa tabu, yahutoleze tabu. Ngawe na ndrongo zihutabisha, Mngu yazitowe. Ngawe na susi, Mngu azitowe. Na zile kawo raka zidjadja, ika ngazidjao, zidje hafifu. Apvo msamwelewe différence. Eka mwelewa, ngamdjo nambia ili nivumbue numéro 3, hauka tsamba mi na ndrongo ntsanu, zatsongeza romba we dua ili ridjo undjo harimwa Fatiha leo iyo, randzo undjo harimwa Fatiha. Eka mwelewe ya pvili. Je, mwandzo mwelewe différence ya ndrongo zahundra mndru, na ndrongo pvoko raha kazidjahundra mndru. Hauka, ye dua yo ufayi mndru. Mtrume ngwambo yo ufayi mndru. Je, hauka eza uhundra, ngombwe dua zilawe. Mngu azitowe. Ya, ngawe mwade, Mngu autowe. Ye mwana hapoteya, Mngu yamokowe. Ngawandzo hazi, Mngu ahunike. Ani ndazila pvoka ziwani ziuhundru zila, uka kutsina hazi. Apvo ngwandzo uhundre, kutsina dja, kutsina mdrume, kutsuza, ngoni. Yo ufayi tsena zile kawo raka zidjadja. Nge nifayiyo djibu fundi na raka zidjadja. Ani eka ngazidjao, zo udja mbapvi titi. Yo nde mana. Yo ufayi mndru zila pvoko raha kazidjadja tsena. Hauka eka ngazidjao, zo hudja mwana mbapvi titi. Yo kedja ndziro. Madama ila ho mbinguni uke mndru woyi Mngu hamkusudia, uka ngudjo ka uka mwade, sha randzi huombo dua uka Mngu ya uhifadhwi na mabwade. Mwenyezi Mngu muhifadhwi na mabwade. Na pvala usa uombe dua Mngu uhifadhwi na mabwade. Na pvala Mngu asa hwandzisha uka ngodjo ka uka mwade. Basi dua pvo ihe yawo, Mwenyezi Mngu nihifadhwi neze mbwade, Mwenyezi Mngu hifadhwi mdzadze neze mbwade, Mwenyezi Mngu hifadhwi koko na maradhwi, Mwenyezi Mngu muhifadhwi na maradhwi, mama uyu, Mwenyezi Mngu muhifadhwi na mbwade, umprotège na mabwade, na pvala handzishiwa ni Mwenyezi Mngu uka ngudjo ka uka mwade. Na yalafu yundre he dua ho ngo uombo, ngehe yawo heni wakati ho mbinguni, basi ila kudura ya Mngu ya mwandzishiya uka ngudjo ka uka mwade, eka nge dzubawo, yo parisana ne dua ila waomba, zo parisana ho ndziani, yatakabalani. Lafu eka ziparisana ho ndziani, yapvo nde iko uhunguza zila degré. Yapvo ola mdzadze huka, owade ngo dzubawo, sha ketsukaya, hama nde namna yabidi kaye. Ketsukaya, hama nde namna yabidi kaye. Par rapport yake mwade 20 ans, sha kana ukana 20 ans, udjo ka mwade une semaine. Awade, aho yimfayi ye dua raha, zila pvoko zidjao, raha zidjadja. Hauka par rapport ukaya souffre yake ni problème djao. Ukaya tsizaye, yapvitse 5 ans na 10 ans ya tsizaye, sha ngedjo humfayi. Sababu ndri, udjo pvitsa 1 an bahi ya tsizaye, ye 2 ans dunga pvala renge grossesse. Na pvala afikiri uka kana uzaya définitif. Pvale madoktora amba kana uzaya, bo fundi wambilwa kana uzaya. Na pvala ngedjao zila ndrongo halafu, yo upunguze zila degré pia, zabidi zihundre Mngu ze tabu zila, Mwenyezi Mngu uzipunguza, ha dua, yo nde iko uchanger ze ndrongo pia. Haizo, yapvo yo nde ya pvili ili relewe e différence ukana, ينفع ما نزل, yo ufayi mndru, harimwa eza dzuba, وما لم ينزل, na zile kawo raha kazidja dzuba. ينفع ما نزل, yo ufayi mndru, harimwa zile kawo zidzubu, وما لم ينزل, na zile kawo raha kazidja dzuba. Iyo nde mana riomba we Fatiha yinu usiku wa leo. Numéro 3. Sababu hindri ni tsena riomba we Fatiha ya leo yinu. Numéro 3. Numéro 3. Sababu hindri ni tsena fundi watsungue masihu ya leo, ritowe Fatiha yinu. Numéro 3, ndo ukana Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana دعاء المسلم على أخيه المسلم على ظهر الغيب مستجاب. Dua mndru yaombeleya mwananya Isilamu, utsi yapvo, Mwenyezi Mngu ye humkubalia. Bofu, mndru katsi yapvo djeno ngasi pvanu, mtuli. Ntswesheleya mna ndrongo vite fait, ntsidjo diwaza. Ngasina mwanamshe wahatru harimwa ze membres za Nice, wambwa Mwandjumwa, yalawa ho mdjini Shezani ya Mbwankuu, mdzadze wahe yamzaya nge mwade, hatsaha rimtole fatiha, Mnyezi Mungu yamhuyi ba nge mwade nge ho lapitali. Hayizo mdjo unisamihi, si karido vumbua madzina ya wandru ika ngaritoao fatiha, sha ika obligatoire nivumbuwe, madama nge harimwa ze membres, ili sontsi piya ripvoshelee fatiha iyo ngerendeleze habari. Yaani si karido vumbua dzina la mndru ika ngaritoao ze fatiha, sha rangu woyi mndru wa Erdarasa, tsi bahi nge membre, harimwa e membre ya Nice, yawe ika ubidi ritowe fatiha iyo ngerendeleze la habari zahatru, ntsidjo diwaza ba ndzo sheleya, hauka hamba bo fundi ritole fatiha ze amina zaho wandru. Hauka ngudjuo ka ze faida ze amina zaho wandru wanu piya tsi sawa neka fundi ngenda ya yeshe. Hapvo waprofite yapvo. Hadjodjuwa nambiye mimi nitowe fatiha mi tsi, no hamba, towa harimwa e darasa. Za baridi, ko wandru ngwao wendji, ze amina zila zontsi piya. Wadzadze walo pvanu, ye makubuli, ye makoko walo pvanu, o wabaye walo pvanu, o wandru walo pvanu, ze djamaa piya. Izo, narimtole fatiha Mnyezi Mungu yamnike unono, yamnike za kheri, raye ro wawade wahatru, tsi ndaye basi sha, na hayina mndru ulo pvanu ulo na mndru ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike o unono wahahe, raye ra hayina mdzima ndasi ulo na mndru ikao nge mwade, Mnyezi Mungu amnike iza kheri, Mnyezi Mungu amnike unono, Mnyezi Mungu amnike bahati ndjema, Mnyezi Mungu amnike unono, ndaye no wawade wahatru, hayina mndru ulo pvanu ulo na mndru ulo mwade, Mnyezi Mungu nawanike unono, nariprofite ritowe fatiha iyo, ngerendeleye ifatiha yahatru ridjoka hitowa usiku ya leo, makhsusu yahatru sontsi piya. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك وطبها بطبك. اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك وطبها بطبك. يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك. اللهم رب الناس أذهب البأس. اشفها أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس. اشفها أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس. اشفها أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس. اشفها أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اشفها واشف مرضانا مرضى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ngarendeleyao ili ritowe ye fatiha ya haja yahatru sontsi piya e masihu ya leo. Mdru atsamba bo fundi pveza utowe fatiha, la. Ye fatiha ngamdjuo ukana tsamba mwandzo neleze ndrongo ntsanu zatsongeza leo ritowa we fatiha e masihu ya leo. Hayizo, risa ritole fatiha e mdzadze ola, ikao e mwanahe mengoni mwa ze membres za Nice, yo nde mana navumbuwa le dzina, haukana mi kavumbua dzina la wandru, sha eka idja ndrongo za membres, mi handza nizipveze nizionese ye valeur, ya ukana mi tsandza nipveze ndiwaze, mi handza nivumbuka mahala fulani, membre fulani, hauka wandru wadjitoleya walona membre, wendao mbio, haina mwezi wa participer ndrongo za dini, za Erdarasa, ndrongo hama ndizo ze ndjiliya, pvo lazima nipveze nihafile hakuu, uka wandru pvoko wadjitriya mihono mbondzi, watriya ze nkabwa mbondzi, uka ngwandzo heni mwezi, wado participer ndrongo za Erdarasa, apvo mndru wa membre yapvo yeridjuliza, uka bo fundi aye mwana, apvo, ngaripvongeza haraka, haraka, ana ripveze, pvo wandru wadjitoleya ha Mngu, ha wadjitoleya he dini, apvo msamwelewe mana, ana. Narendza tu hakuu bo watukufu wa kheri wa imani. Numéro 3, ikao ndo mahala nakaya. Ukana sina cinq choses zatsongeza leo, ridjoka utowe fatiha inu. Bo fundi inu fatiha ende, namtuliye ba mdru kaudjuwa pvahe fatiha ridjoka itowa basi. Ina mradji programme, hauka tsamba mwandzo mdo ishiliya emana ritowe fatiha, mdo kusudiya owandru, mwandzo wandjia harumwa efatiha inu. Yende mana namrantsiza ni mbapvi titi. Mdo ishiliya, za barindi ni fundi yandzo ritowe fatiha inu leo ya hatru sontsi piya, halafu, haina mdru yado kusudiya, uka mimi ngamkusudiyo efatiha inu, mimi, hau mdzadze, hau mbaba, hau mwana, henye ndi mdjuwao. Ina mdru atriye niya, bo fundi mpaka nambe, badi Mwenyezi Mungu hamba rimombe. No hadjodjuwa, naye ngudjuwa izo randzao, no hamba rimombe. Ngonja. Pvanu mpaka mdru atsodjivumbua, nivumbue fulani. Badi ndizo, kana baraka. Wambiye Mungu ka fulani tsimkusudiye fatiha inu yandje pvo hari pvanu. Badi Mungu ngudjuwa izo lo mtswani, no hamba rimombe. Mtrume alayhi salatu wassalamu, iyo nde numéro 3 nandzo nambe, hamba ukana, ani du'a al-muslim ala akhihi al-muslim ala dhahri al-ghaibi mustajab, au kama qala. Dua ya mdru yaombeleya wo mdru, yatsohu mwona, ye dua iyo yo makubuli. Yo mustajab. Bo fundi, pvanu ngaronana na uda, bo fundi. Pvanu wandru mlo pvanu mi ntsumonani. Woyi katsuona woyi. Izo mtrume hamba yo makubuli, dua iyo yo makubuli. Dua pvoko ala dhahri al-ghaib, wombela mndru utso humwona. Yo makubuli. Mtrume nde azamba tsi ndami. Yo hadith ilo harimwa Sahih Muslim. Makbul, yo makubuli. Dua uwombelea mndru kusimwona, yo makubuli. Ye wola nimwonao, yo indrwadji tsena, yo makubuli. Eka mndru nge pvala ngomwombeleo dua, yo kheri tsena, yo kabuli. Sha tsena eka katsi yapvo, kutsumwona, mtru amba yo makubuli. Pvanu ngapvo wandru walo pvanu walo Lyon, nyi kamtsuwaona, ngwao malahoni hawo, ngwadungao, ngomwombeleo. Ngapvo ulo Komori umwombeleo dua, kutsumwona, katsi pvanu. Ha? Ngawena mwananyaho ulo Paris, kutsumwona pvanu. Hau nyinyi ngamwombeleanao baina ya hanyu, ko kamtsonana. Pvanu nga, hata pvanu si rilo pvanu, si karitsonana. Ha, pvanu nyinyi, nyi kamtsonana. Pvanu ngosho mndru fulani hata commentaire, sha kutsumwona. Ngutsona commentaire, sha kutsumwona. Wono j'aime ipviri, sha kutsuona mndru. Ngutsona j'aime ipviri, kutsona mndru. Haizo, pvanu besho mndru ngarimwe darasa ngomwombeleo dua, kutsumwona pvanu. Ali, yo Mtrume sallam haelezo ka dua, dua mndru yombela mndru yatso humwona, yo makubuli. Haizo, yo nde mana pvoko tsi kusudio ka ngamwandzo, ili neleze ze ndrongoo ntsanu zatsongeza ritowe Fatiha ya leo apvasa ridjo utowe Fatiha apvaha, mengoni mwa izo ndo ukana ritiye wala ritso waona. Ba iyo, yo makubuli tsena muhimu Mtrume nde azamba. Utse mdzadze aho, utsambe ka mdzadze katsi pvanu harimwe dua. Badi Mtrume hamba ombele mndru tsi yapvo tsena, yo makubuli. Bo fi mndru mme nge hule, mtiye, bapvo yo makubuli, mndru mme katsi yapvo kutsumwona, mtiye. Ayi, ye mwana, ye mwana mtiye, nge Maore, mtiye, pvo harimwe dua. Mkusudiye pvo harimwe dua. Bo fu ye mwana nge La Réunion, mtiye. Besho ngawe La Réunion, ngawe La Réunion, kutsi katsi, mtiye. Eka nge yapvo mtiye pvo harimwe dua, ye mwana tso ipvanu mtiye harimwe dua, ye mwana katsi yapvo mtiye harimwe dua. Izo, yo nde mana kaina mndru ya kusudiye, uka mimi, ye dua inu, tsidji je dédie, au je kusudiya, au nisimkusudiya mwanangu, dua inu Mungu amvele kheri, au nisikudiya mume wangu, Mungu amvele kheri, au nisikusudiya. Ayi, haina mndru yatiye mndru ikao ngumono kheri ne baraka yahe masihu ya leo yanu. Yo nde numéro 3, numéro 4, ili ridjo undjia haraka, ritowe ila Fatiha, numéro 4. Mdjo nisamihi bo watukufu wa kheri, Waislamu wa djamalifu, numéro 4, hauka tsamba ngizo cinq choses, ili rindjie harimwe dua. Numéro 4, ili ridjo utowa ye Fatiha apvasa yinu, ngaridjo undjia harimwe Fatiha apvasa yinu. Numéro 4, ndo ukana ye masihu ya leo, masihu yahe djumwa, yanu masihu ya kabuli dua, ikao mbaba wa Mtrume Yusufa, alayhim salam, alayhim salam, mbaba wa Mtrume Yusufa, wakati yadjuwa ukana pvala owana hahe wamba ndrabo, walatsa e mwananyawo Yusufa, wende wamhuzu, wamrende esclave, wamrende tsi hindru. Wakati yadjuwa uko wana hawo wafanya dhambi ndziro, wahuzu mtrume wa kamili, wakati ye débat yahadja, Yusufa hadjanikwa ufaume na izo, basi owananya wa mtrume Yusufa wamwambiya, "استغفر لنا يا أبانا، يا أبانا استغفر لنا." Ebo mbaba hatru, ritsashiye samaha, Mungu yarisamihi le kosa linu, le dhambi linu. Ritsashiye samaha, Mungu yarisamihi le kosa linu. Yankuba haremeze hisabu zahe, haremeze contrôle zahe ho itswani. Hadjuwa ukana owana hahe wafanya dhambi ndziro. Tsi mna dhambi mtiti wo mndru tsuamba astaghfirullah, hadja Mungu nisamihi bahi. Sha hadjuwa ka linu dhambi landzao tauba nkuu swafi. Mwelewe ndro. Emana fundi yakusudia emasiku ya vendredi ya leo ritowe Fatiha, ridjoka hitowa pvasa ya hatru sontsi pia. Inu Fatiha ya hatru sontsi pia. Mwishiye numéro 4. Apva mi na cinq choses. Apva ngam harimwa numéro 4. Ndje 5, wakati ritowe Fatiha. Basi Yankuba, hadjuwa ko wana hahe wafanya dhambi ndziro swafi. Na nyontsi pia ngami sûr ka haina mndru, besho mndru awone filmu. Wala tsi Yusufa waye, wala tsi ndo wananya, wala mndru wakofanya exemple. Sha ika mndru atsuone filmu waye, mndru tsondja roho mbi handiso waye, nga wala wananya Yusufa. No besho Mungu hawasamihi, sha mndru tsondja huzuni mndru handiso waye, nga hazila mndru yawona wafanya we mwananyawo. C'est vrai, c'est pas vrai? Mndru ona bieka kwela undrao. Yaani, ika mndru nguono zila ndrongoo, mndru ona ka wandru wala wa madui, mndru ndo sikitihe roho. Ona, utsabu wale madui, utsorenge mwananyawo watso mdzubisa isimani, mndru ndo ndje roho djawe. Haina mdzabana mfikiri nga kwataje mbo wala kabofu izo kweli, mndru sante ko wandru wala wafanya kosa swafi. Hata mndru tsandza yatso wazingara ya wauwe wafe wananya wa Yusufa wale. Mndru ndo tabihe roho djawe. Mndru wala na roho mbi ngalawo, wala mndru tabia roho. Wo mzingara, wo mbiha, wo mpupu, wa makodi na djawa, tsungo mtabisha na humbiha, wo mvuriza ho isimani, wo mtowa edamu, mndru tabia djawa. Yaani waka humtabisha, wamlatse, warendedje, waridi tsena wadjambe pvala ye mwidzi, na zila ndrabo, ngonao, wakati we Binyamini yazingarwa, warudi wadjambe pvala Yusufa ye mwidzi, pvala ye djawa, mndru tabia, haina mndru hasante le dhambi. Wananya Yusufa wafanya uka tsi dhambi titi. Tsi dhambi mafitsi. Wani walatse mwananyawo mtiti, undo mlatse isimani, warudi wamtowe, wamhuze mapesa, warudi wamrende mbi, wambe haliwa ni dhibu, haliwa ni nyama, haliwa djawa, ni ngodjo kaini mwanadamu hatabihe roho. Haina mndru hatabihe roho. Haina mndru hatabihe roho. Ika mndru awone video iyo, ila tsi nde filmu iyo ya kweli, sha ila exemple, sha mndru hatabihe roho. Yapvo haina mndru adjo kalila dhambi kuu swafi. Mndru yalatsa mtrume wa kamili, yamhuza, yamrenda esclave, yamba hafu na zila ndrabo. Izo, Yankuba, wayambiwa, yaombe dua, Mnyezi Mungu yasamihi owana hahe le dhambi lila, Yankuba remezi sabu. Ha. Pvanu ndizo naka ufikiri, pvanu mlatsa imwananyanyi, Yankuba eroho imtabisha, na tabihe roho. Ha. Pvo yadja yambiwa uka, pvale mfaume ulo Miswiri. Wola nde mwananyasi Yusufa, Yankuba hatsovubama. Tsi ndo uka mwanahe ngena mo, yo hakana twamani zo ke mwanahe ngena mo, Mngu amuhifadhwi. She za vubamisa Yankuba, ndele kosa laho wana hahe pvo yadjuwe danger walifanya. Yewa, yo nde ya